Kidamtang aru ni phaing koi rapor ni apar panjan along KSA Panjan-Hirhiri aru atum arpu kachelar amai padopon bangso hot KSA Panjan-Hirhiri aru amai phu longkiri terang pensi mai chepahem phupon bangso arpu kachelar amai long chunbang Sonjay kilingpen alohi kapachini apor enpon mai along alohi aman pen KSA CC mai phu Thomson rongpi KSA Bokajan District Committee chunbang Disoi teron KSA BDC mai phu Raju Ingleng KSA Dipo District Committee Kong Chunbang Rakesh Terang KSA Nili Branch Committee Maipu Stars on Tok Bi Pendanglok Alang Liri Sang Hotum Chetongdun Panjan-Hirhiri Nili Bahawar Ariso Ejangatum Keklem Kedam Pameji Unan Pen Abangke Bor I Ponangji Bangso Keklem Kedam Along Kaiketa Nilituma Hinpen Kachirap Chetu Abangke Dopo Pusi KSA Maipu Thomson Rong Pipen Aning Pathedekan KSA asong abangke ning isi kaike da dovek nangji kapregatum ke chokche kachokle malong ke khangdun ji aphan abangke KSA asong pangtang vek nangji pusi chunbang Rakesh terang pen ningje pon Bokajan pen Anand terang Karbianglong live